Mabango. Next. Medium size, semi-large. Diamond. Mine diamond. Next. Osis Pamaxi. Medium. Dilaw. Mine dilaw, medium size. Code ng dilaw. Next. Large. Purple. Mine purple, large size. Code purple. Next, pabakuna. Medium size, semi-large, balikat. Mine balikat. Next. Medium size, layer. Mine layer. Medium si layer. Next is small med kasal. Maxi yan si kasal. Small medium. Code kasal. Next, XL lumot. Mine lumot XL. Code ng lumot. Next. Ay, sobrang haba sis. Large XL super. Mine super, mine super. Large XL. Code ng super. Next, XL double. T-shirt. Pamine na lang dito ng t-shirt. Stretchable yan, sis. Code ng t-shirt. Next. Medium size printed. Mine printed medium. Super. Yours na si Selena super. Next. Kung anong pangakobi mga maxi. Next. Large kalawang. Mine kalawang large. Code ng kalawang. Large XL. Mine na lang ako dito ng tomato. Mine tomato. Next. Medium. Floral. Mine floral medium size. Next. Large bagsak. Mine bagsak large size. Code bagsak. Medium size royal. Mine royal. Lakalawang. Sis Jemima, yours na 300. Sis Jemima. Next. Floral, yours na sis. Sis Selena floral, yours. Next, XL. Code na lang ako dito ng dagat. Mine dagat XL. Royal. Sis Selena Royal. Embroidered ang details, medium size borda. Mine borda, medium size. Code ng borda. Next, pa-wrap around small med. Code na lang ako dito, mini. 200 lang sis si mini. Mine mini, mine mini. Next. Sis 200 lang to. XL double. Printed. Mine printed. Sis Jemima, nakapag-mine ka kahapon? If yes, ha? Magdi-DP pa din daw ba siya? Next, cotton ng tela, 2XL, 3XL, malaki. Mine malaki. 2XL, 3XL, malaki. Printed, yours na si Selena. 200 lang to, ay, eto ba kay Sis Jemima 300, tas kay Sis Selena. Next. Pa-t-shirt dress. Along ganda. Large, semi-XL. Code na lang dito ng cotton. Mine cotton, mine cotton. Ang ganda. Next. XL double Donya.
Mine ng Donya. XL double. Code ng Donya. Mine Donya. Next. Another 2